Oke, kita unboxing dari Shopee. Tuh, beli di tokonya Bang Fish Aquatic. Satu mystery box spesial Bang Fish Aquatic udang mix alkolor premium channel. 3 kata Bang Klub Bang Fish, isi 4 kantong besar. Mari kita unboxing, guys. Rapat, guys. Mari kita unboxing. Ini misteri boxnya Bang Fish Aquatic. Dapat apakah ini, guys? Tangannya mereka, guys. Udah padam, guys. Oh, dapat ini yang beli. Wah, ini misteri boxnya, guys. Dapat udang andalan dan ikan, guys. Kenapa ini, guys? Kayaknya mendapatkan red barito. Oh, ketepatan ini saya belum mempunyai red barito, guys. Wow, mantap, guys. Seharga 35 mendapatkan udang andalan dan ikan. Ini adalah ketapang celupnya, guys. Mantap sekali.